Stani ti ide. Kuj si ti bre? Ja sam Dejan, Irke, iz selo Penuo, Ortenskega. Šta ovaki gleda? Dobro, da stavimo krompiri, ljudi. Baba, gledaj, baba, kako ti si. Jao. Ode cveće da se Jao, posadi. neke. Maške, jao, lonče. Ode cveće da posadi. Opa, lonče. Op, stoj. Oj, laj, oj, laj. Oj, stoj. Versi, crle, kuća stara. Op, nemoj na noške. Jo, sparki dobre. Najrazličniji. Vuče mi glavu i cijepaju. Joše, tornado. Aj. Tornado! Evo ja sad ću da protrčim i vidim da spasim čoveka jednog gore na vrh. Dve 2015. godina čišćeno sve. Ajmo ljudi, svi koji hoćete da čistimo. Ne, da daju pare. Pare da daju. A? Pare da daju. Pare da daju, po 300 dinara, svi, komplet. Znate ko predsjednica? Po 300 da davaju, svi. A ti šta si ti, ti si potpredsjednik. A ući turimo Tanju bude predsjednik. Da slikaš, ubijate moj problem. Ha? Noć! Hoćeš jaki pas? Da je! Ajde vi! Ajde, sad si nabila ruke u džepove kao predsjednik. Ajde! Slušaj, me to nervira najviše. Da nabiju ruke u džepove. Ti mene zatvoriš usta. Pa kako ima vila? Lele, ne izdemirala se. Ovatala je uživstala. Oj. Sad Dejane da pokažeš kako ti sečeš. Neću borbu. Pa treći put upali, kad treći put upali. Dobar je.
sjeći. Nećeš i to. Sam se sad razboljao. Sad ću ti potpuno. Idimo u pičku vatru. Idi bre Miloše, daj mi onu motiku, nervira me taj baksuz. Daj baksuz, od baksuza. Hvala ti. O, bata Ivan! Gdje si, bata Ivane? Evo majstore, dobar. Ako me nema taj unos. Kako se pali motorka? Kaži kako se pali. Evo viš kako se pali motor. Povuči. Samo. Gdje je ovo? Da. Nema voda, skreši mi to da. Da. Hajde, hajde. Imate vi dvojnje granje? Čekaj bre, evo. Ona je požurela negdje. Pa još autobus nije stigao. Pola 6 stigao. Iz Donje Tuzne. To kad bi poslao na... Pa dobio je, Bog da je ubije. Gdje da objasniš šta je šta na motoru? Ovo je kurva. A ovo je sauk, ovo je za gašenje paljenje, a ovo je kad neće, pretisneš dugme, povučeš. Tako. Sauk neki. Ima ovdje kod Slavice jedni krugovi sječeni. Znaš, dim da njih donese. A? Ima neki krugovi. Da ti pomognem? Gdje si vidio krugovi? Ima tam, mogu staviti. Daj mi pogledaj. Već tu bije šibere, vem te usta. Be, beži tam. Taj imaš ti skupica. Rad. Ovo da se sjeći i odmah da vučemo. Ebe, zemlju si zakačao! Aj bre, basi od mene, iši, idi uzme tam! Opet! Pa mogu da viš od mene, idi tam!
idi u sve, odne, manci, idi gdje si pošao. Hajde, doviđenja. Evo snima idi gdje si pošao, nemoj da Mladene. Ne. Evo mi ideš na svi. Ovo će da bude isečeno. Dejan Šumar, samo... Ej, ostavi motorku, dosta više. Dosta više. Ej, dosta više. Dosta više. Tupo te sterebe, ej. Ja tebi rekao nešto. Nemoj da me nerviraš. Odsjeći tu banderu. Odsjeći tu banderu. Zarubi u pičku. Došao si tu da me laješ, a u pičku materiju. Odsjeći banderu. Jebe, pa kako mi te snimio milo, ti za internet. Došao si da me laješ tu, da me laješ. Nije tvoje. Ako laješ, idi. Na dol stiropor. Sam treba. Motorka, mašina. Ide oko tamo, doj mi ga pjesne, pa se prevrne. Ja nema da rovem, men kad pukne mozak pukne. Pa šta da me laja? Dosta bre prikini! Da me laja, ja sam za lajanje. Pa neću da čutim više. Takav ja prečutim, ja prečutim. Daj. Mala guma tam. Evo je, zapalili smo je ovdje. A velika. Pa veliku. Tu, a imala je tam jedna. Zapalili smo je. Ima tu još jedan dan ima. Ima tu još jedan dan da se radi. Ej, došli mi da uzmemo florku da mi zgobušim stomak. Našega pa ta rade da. Najboljega momka. Ej, to moja čaša, ako tu bila. Pa hoću da pijem. Pa pij, be. Plakni malo. Sipaj malo, preplakni. Nije vecano. Ode da čedo. Neke malo predsjednika. Sad je zagućnik to jagnje bebite u Veći putnik. Damo mu da spava ovamo svira stojku, će me bije. Pa nerviraš me, čuti. A ako treba malo, treba da osjetiš malo. Ona ćuti pa nema me nervira, ali ti me pa i ti nerviraš. Šta be sad, pa i ti si krivo reći? Ona ćuti nema me dira, a ti ili pa laješ. Šta imam? A ću. Ma jebe mi te usta, prosi mi brisač na čas od kola, gdje brisač? Prostor ima Ja brisač. brisač nisam ti dirao i nemoj na meni. Pa kad se do tamo da spavaš mora čuva se bem te usta. E pa da su tanjina kola, ja bi čuvao. A kurac, on nije znao, mogu ih iznesti iz njega. Nije znao gdje se nalazi. Da je bio Miloš, on bi to bio. Prvo da spao u kafane, poslije ga izbacimo mi napoj. Nemoj zvako da mu kažeš. Nema benzin. On je rovo. A moji živote, životiću. Trči dole, bem te usta tvoja. Idemo zajedno, hajde. Trči. To da ovdje nategni još jedno. Čekaj. Moj radnik, ja te pošli, ja te sve nikomu. Eto, to, dobro. Ja se naostri još. Aj lanac, moždi sjeće. Nema tri zuba. A za to neće da sjeće, zašto nema zuba. Znaš, pa ja sam naoštrio i pokida zube. Pa mali ostali, znaš, sitni mali. I on kad drvo, znaš, sirovo, jakova, bagre mu, sirovo, on njih kida pa i cijepa. Pa jedan mi smo sekli kod jednog sa stari lance, to zub, kao mrvica. 50 metra. 3 lanca sam ja. To sjećemo dok je može. Oštri turpija, jedan, dvojica, taj gazda što vozi, on oštri. Mi
dve motorke. Kad se stupi obade, mi kod njega. On jednu da kad naoštri, ja sečem. Znaš, dvojica obaramo. Sečemo 15 metra. Stanjimo, radimo do 6 sati, 7 i paljom, dođemo kod kuće, rakija, udri do pola 12. Pa poslije idemo. Tako i dava večeru. Ja ne znam.